Joto no lamsogo Tiprasa Times namni wukaktui ang Lipika de Bruma. Salburum haikeno tini botui faikya. Koklam panda. Ttaadc hapangni CEM. Borom genangsar Puno Chandra Jamatia bai. Jora kesep ni bising tuikjungno jora rama bagai belonya hambai sarno. Hambai. Tiprasa Times naitonai joto lukrokno puila hamjakmaya pharu. Sar. Ttaadc hapang phaimani yagulo bos hamungno buila yapri sejaka. Belai ke swngmwng kaham. Swng Ttaadc hapang phaimani yagulo chini bubagrani netrite chini Tiprasa rokno swng chini administration no lukurokni nog gana o pusogrunani bagui chini chaitongmung khaijakha. Nini subjonal zonal office rok jeng ketal kholokha total zonal office jeng tinta ketal kholokha subjonal office 12ta ketal kholokha teibo PWD office jeng ketal division kholokha subdivision kholokha oma haikene RDD department ni tei kwbangma department no jeng lukurokni nog gana o administration no saurunani bagui chini chatiyongmung tongnai financial obo जों नोखा जोंनि Ttaadc bisingo kwbangma lukurok village committee bai hachal sub zonal office bai hachal zonal office bai hachal hanibang lukurok Ttaadc ni je benefit mawani tongmani government ni je benefit mani tongmani rokno thangui maya hanibangui जों je tongmani no phano lukurok benefit mana ja omahai chini chatiyongmung ni bisingtwi khaijakha. CPIM haste hapang tongfuro busuk rangman edisiwo tei busuk jora tabuk Bg.P.C hapang tongfuro busuk rangmanui tong. CPM Ttaadc hapang tongfrobo state hapang tongfrobo BJP hapang tongfrobo same no chini Ttaadc ni bagui ketal khe alada package rok kuno rojakmani chung mari nugya bosoro 3% 2% omahai khe bari rogui rojago जों फार्स्ट फाइफ्राव 585 crore borok rang rokha boni sekango 545 crore boni pore 520 oma haike CPM ni amol no rojagoi tongmani taklai BC 2022-23 ajorao 619 only 2% Tripura state ni je budget tongmani boni 2% si chungno rojago जों mana nango at least population ratio no naikha hingke जों 31% जों manani nango prai 10,000 crore moto chini Ttaadc no ronani tongmani je budget ni mutabek hingke जोंनो je omo haike Ttaadc no deprive khai tongmani omo CPM ni amol ni simi tabok bo kuno pherlaimung kwrwi je borok जोंनो ronani tongmani no roya population ratio bo roya geographical ratio bo roya omo haike जोंनो deprive khlaiwi tongrojago omo lukurok joto no saimano. Yo Ttaadc government tax riyawoi samung khaijagoi tongo a samung a rangrok bufuru rogo naharjak yekhe tamo yapri sejaknai. Blai swngmwng kaha lukurok joto no swngmo sinani musujago chini Ttaadc amchai Tripura ni prai 70% area tong aro kwbangma nini land ni tax tongo forest ni tax tongo nini tamo sine coal mine ni tax tongo road tax tongo teibo kwbangma tax tongmani je rajya sarkar tax nahoroi tongo phiaba chini Ttaadc no chungno percentage hisabe rojago jemon forest o chungno 75% rojago nini agriculture o chungno 50% rojago land revenue o chungno 50% rojago omo haike department wise chungno tax ni percentage rok hwnwi borok phunuo phiaba figure rok poriskar wngya busuk chung rang manani nang abo state ni budget o clear khe phunukjakya chung je manui tongo ONGC o bo chung manui tongo bad baki jeta maya forest ni jemon watui nokbar phaiwi tongphro wngkha hinkhe buphang rok baibai nini timber extraction ni je tax mawani rok chung maya
bono mana ni bagoi chung draft list nawi tongo draft khai tongo chung si phirokkha state government no chung no purapuri tax rona ni bagoi bono chung bahai kasunai chudu forest ni tax miya including nini agriculture land nini road taxes kwbangma hai tax nana ni bagoi chung kaisa bill swnanani nango rules swnanani nango o rules chung tabuk swnawi tongo thangnai haste haphang te edc haphang boni bagoi yapre nalia hani bagoi chung phaiwi tabuk kotal khe khainani kisa time nangnai o time ni bisingo chung sakthari tongo phainai session nawo eba kheba teibaisa session nawo chung ama hai tax ni bill rok chung tobonani bagoi sakthari tong mani abo report phunuk maya abo ttdc hapang abo busuk joratei kubui totally dalar edc haphang report phunuk maya hanai borok haste gwnangoi je kokpiri tongmani amo totally dalar ang nai tongnai tiprasa times nai tongnai joto takhok rokno sanani musugo tei tipra haste ni lukurokno sanani musugo kono report phunuk ya hanai je samani amo totally dalar je borok CAG kek ni report roya hanai samani proti 5 bochoro si kek ni report phunuk jago nge tabo 15 finance commission je tongmani boni duration paifro si chini jorani kek ni report no khanai jeta borok kek ni report nei sai tongo social media o piri tongo obosini amol ni ya nini 2015 16 16 17 a jorani kek ni report no si report kahang khe maya haste haphang rok omahai hanai sai tongo edc rok report hoi maya hanai pai to pai borok no chung hisab ro ni tiar tongo officer rok rohodi boroni officer rok phai tongo je chini oro audit khainai hanai mid time o phano audit khaipedi kono problem kwrwi phiaba je kek ni report no tei borok sai tongmani omo totally dalar ang BG.P ni neta rok no sanani musugo kisa omhai allegation tobonani swkang homework khaikha hingkhe belai khe chanai CAG bopro report nawi thangkha boro nawi thangkha bopro audit khaikha abo swkang siwi nawi allegation rok kha hingkhe chakhamung phiaba kono study khaiyawi chini amol ni singya afro rang bahai wngkha dismiss de wngkha corruption de wngkha bahai khe rang hisab miliya wngkha boto chini jorani ya chini jorani no naifedi haisi 2016 17 to chung phayakho even afro CPM ni amol khosi nge afro miliwo miliya boto chung saimaya haisi je kek ni audit phainai rok borok saimanai borok report bahai khe suikha aro pore kha hingkhe kaham khe saimanai miliwo miliya afro jorani no phiaba chini jorao tabuk sukjora kono CAG report nainani bagoi audit nainani bagoi phayakho haste haphangni hoitebu phayakho nge haste haphangni rokno bang sanani musugo je BG.P rok kisa study khaidi boroni office o bo naimano state government busu rang rohokha abo boroni finance department hoiteno naimano boro jaga rang sbai jakha amo day to day chung EOC ro howi borokno rang hisab nikas phunogoi ni tongo aro thangoi naikha hingkheno nognai haisi otabuk sebok kaibusuk bukcha tongkhe bufru rogo supungjaknai vacancy tongo edc haphango kwbangmano roughly 10,000 above tabok bo vacancy tongo kwbangma department especially education department no prai 8,000 ni sai kwbang vacancy tong phiaba chung bono vacancy supungnani bagoi state dok no approve roya ngoi tongo ang oro srai sanani musugo poilao no sanani musugo chung chakri nanani chini ichha tongo phiaba state dok no approval roya kaisa region ni bagoi bo wngkha reservation agi CPM ADC o tongphro ba BG.P ni administrator hnai tongphro borok recruitment role state ni no adopt khaina jak reservation borok maintain khayo state o jebabe reservation follow khayo
31% chini tiprasa no rawu sem bahaike edisio bo 31%. Engke ang lukurokno swngnani musugo. ADC mane tiprasa ni bagaichi. Poriskar ke जों सिलायनो नांगौ और जागा केबोनि बागैया ADC o sakri na khanke ADC ni je tongnai bo no sakri manani nangnai hasi wansa toksa je phangthing ADC o je tongnai bo si sakri mananai pheba जों ADC phai no wo tabo Kolkata ni chini mukhang solya wanjira wo sakri khaipe state ni Agartala ni Sunamura ni Dharmanagar ADC baire ni mangsi kwangma sakri khai o reservation no follow khai ge chono 31% si boro approve khainai phu omo to kono juktiya omo sini odhikar sini man thai जों ADC snai rojak mani sini bagoi si जों a jaga o reservation follow khai maintain khai bini bsano bo chakri ronai omo hai jaga जों thangmaya tini phano जों boro ni reservation no follow khai chakri nanai hongkha ke borok जों na approval ronai hani bangoi ang sanai musugo chini tiprasarok bo thansa khlai tese जों fight khaini nangnai omo chini ma thai जों 100 jon chakri na khe जों ne 100 jona chakri manai jat omo haike जों chakri nanai hwnoi decision na ja ECO जों pass khaija nge bono rajya sarkar tabuk gosia hani bangoi जों no tabuk chakri naroya khlaiwi tong pheba chini 10,000 ni sai vacancy kwbang tongo जों state o buskang o power phaikha hingke जों omo no 100% chini tiprasa ni bagui ADC ni bagui chakri khulogui rojaknai te kaisa swngmwng sar ADC hamkrani bagui sabka sat sabka bikas hini slogan dinai rokno tiprasa mantri Phirok CM deputy CM MD Phirok achugui kokde salaikya অনেক বার কক সালাইখা বরনি chini maharaja soho mukhyamantri ini upamukhyamantri tribal welfare minister tabokni ya thangnai tribal welfare minister member Kumar Jamatia teibo mantri Susanto Chowdhury soho kwbangma mantri bai जों kok salaikha borok chini ADC o phai thangkha boroni je sabka sat sabka bikas hinui samani omoto teli dalar sabka sat sabka bikas yamo borok যদি sabka sat sabka bikas wngkha hingke ADC no rang roh khamo ADC hamkhrai samung tangnani bagui ADC amchaini lukurokni hamkhaini bagui borok je simani जों simani siksiya haisi Agartala o achogui paharni gonda sorani longtrai valley ni nini damsorani nini sabromni paharo tongnai lukurokni hamkhrai bahaike khainani nang bom haike khainani nang जों simani sik borok siya borok ADC no kubui no sabka sat sabka bikas hinui hamronai hinui wansokha hingke जों no sirang ma rohonai chini bisingti si development ma khainai oro jaga hai tradition ung tongkha je ADC hingke rajya sarkar ni bwsa hai hinui borok lukurokno phemlogui tongkha chini omo kaisa constitutional body si जों rajya sarkar ni bwsaya je kendra sarkar ni rang phaimani omo tuteli जों no ronani bata phiaba kwdwngma bochor rongui 38 bochor rongui omo haike ni loi khaijak phaikha chini tiprasarok bo tabuk phano o loi no bohai hinui সংবিধান suijak hinui wansok tongo asole haya je जों no borok 31% khe rang rowani bata omo nini tribal welfare department bo omono initiative nani bata tongmani phiaba najaya national commission for tribal welfare ni thanio bo जों o kok tisakha je chini ADC no 6th schedule ni provision mutabek जों no omo haike rowani bata hai hinui sajak phoro national commission for tribal welfare ni member rok bo borok bo agree khaikha mago sikha omo kubui ni haike rowani bata hinui phiaba borok जों no rang rohoyawi sabka sat sabka bikas hinui sai tong ADC bisingo bo rajya sarkar samung tang tong hai hinui borok no sai tong beng tangkhaba borok ADC bisingo jodi lama kahang khaikha hingke tui kahang khaikha hingke tiprasa lukurok benefit manai omo borok sibo hani bang khaya tini जों nobo ADC amchaio hingke tui kwrui lama kwrui school ni byabostha hanya
hospital ni ব্যবস্থা হাইয়া যত নুনলাयो কাকা কিকি তেপ্রাসা লোকরক যত চিনে এডিসিনো ফাই সাফাই जोंनो नो सावो जों सानानि मुसौ DWS Drinking Water and Sanitation Department बसिनि डिपार्टमेंट गरै एडिसिओ कोनो DWS नि डिपार्टमेंट चिकरै रांबो गरै जों बाहाय के तेप्रासा लोकरनि बागै तै व्यवस्था खाइनायबा जोंनि जे खाइदोंमोन 15 फाइनेंस कमिशन नि किसामासा जों only 5% 15 फाइनेंस कमिशन रांमान बाकी नैनि 95% नो स्टेट गवर्नमेंट विभिन्न डिपार्टमेंट नि होइते रां रहो गे 5% only 5% जों 6 crore रां मावो सारा त्रिपुरानि लोकरंनि हामख्राय तांनानि बागै 15 फाइनेंस कमिशन नि जों 5% सिमानो गे नों बर सबका साथ सबका विकास दंखाबा सबका साथ सबका विकास हमने अर्थ तांबा जों सिंपल के वांसो नायथाय बरक डेभलपमेंट हाके जोंबो डेभलपमेंट उंनि नांगो आप्रसि सबका साथ सबका विकास जों एडिसियाम साइ हावै नायनोबा ना BG.P ना कांग्रेस ना CPM बरक जतनो नाया चिनि तिप्रासानो हामख्राय ओंथों हनै हानिबां एडिसिनो बरक फेमलंनानि बागै सिमिसि लोकरकनो फेमलंनानि बागै सिमिसि कक सावो एडिसिनि बागै हाखे रावो हनै किन्तु बास्तव माहायकरै तेकेचे समंसार हास्तेओ एमएलए फाउन तंगमा हाय एडिसि हापांगो एडिसि हापांनि MDC रकनिले फाउन्डे तंग फाउन तंखे बुसक हामकराय खलाय मानखा हास्ते हाफांगो जे एमएलए फान हनै तंगमनि बरनि बसर 50 लाख नि ऊपर तंगो 50 लाख खरकसा एमएलए नि फान तंगो बनो बर जे मुसुक माने खाइमागो नैनि एग्रीकल्चर डेवलपमेंट नि पर्पस इरिगेशन खाइमानो नैनि कम्युनिटी वेलफेयर नि बागै सामं खाइमानो नैनि विभिन्न जागाओ एमएलए इच्छा खाइके काइसा प्रोजेक्ट कताल सनावै लोकरकनि हामख्रायनि बागै सामं खाइमानो फेयाबा चिनि MDC रकनि बागै एडिसिओ एक्सट्रा कोनो फान गरै जे फान खाइनायनि बागै जों प्रपोजल लखा MDC फान सनानानि बागै 25 लाख खलायबि फेयाबा चिनि कोनो बाहाय जोंनो रजाया मो माया एप्रुव खाइजाया इंगे जे हास्ते हाफां एमएलए रक फान मामानि हाय चिनि एडिसिओ MDC नि कोनो फान गरै त्रिपुरा मथा हास्तेओ हापां खाके पुला तामो सामुं तांजाकनाय ग्रेटर त्रिपुरा लैंड मानानि सकां बेलाय सोंमो काहा जों त्रिपुरा मथा हास्ते हाफां गवर्नमेंट फर्म खाइखांके जोंनि ग्रेटर त्रिपुरा लैंड मुभमेंट तो तंनाय जों बनो याकारिया जे माया सा जोंनि बोबाग्रा नेतृत्वे जों ग्रेटर त्रिपुरा लैंड चबा खाइनाय हमो चिनि त्रिपुरा सारनि थांनायनि बागै ब काइसेनो अल्टरनेटिव लामा फेयाबा माया खसानि चिनि त्रिपुरा सानि बागै चिनि बोबाग्रा बारबार नसावो फार्स्ट जों इकोनॉमिक डेवलपमेंट माखाइनाय त्रिपुरा सा लोकरक तमानि बागै आसु फेमलक जागबा यागो रां पैसा करै निजेनि बोसानो लेखा फरायनायनि बागै साखाम नायरनानि बागै कोनो रां करै गे हानि बागैनो बरनि रां पैसा करैनि बागै एमन जागा सखा जे किसा हेंखेनो लोप उङै माथाङो 1 टाका 2 टाका 500 टाका अमा हेंखेनो बसर पर बसर बोटनि जराव रां नजागै पाइजागै पाइमानि हाय बोटनि मूल्य न सिया जोंनि अधिकार कमाय थांमान न सिया आंगै थां हानि बागै जों बुसकांगो एडिसि हाफां जे फाइमानि हायके हास्ते हाफांगो जों पावर फाइखांके जोंनि बोबाग्रा नेतृत्वे जोंनि बोबाग्रा बारबार साइ दङो इकोनॉमिक डेवलपमेंट नाइजार अमाहाय सामंनो जों याप्रिसेनाय नैनि यागो रां तंखायके नों वानसनाय आनि बोसा लेखा फरायरनानि नैनि तामोसनाय साखाम नायजानायनि बागै कोनो समस्या करै माने ऑटोमेटिकली लोकरकनि लाइफ स्टाइल चेंज जोङै थांनाय नों जेसो वानसो मकाहा तंदि जेसो वानसो तंदि फेयाबा नैनि यागो रां करिंके मंसा खाइमेया हानिबा नैनि रां सि पैलावो नांग्राव
boni poraisi joto road development infrastructure nini tui sak hamni no omahai rok phai nung infrastructure snai ro ha lukurok ni yago rang kwrwi hinkhe jesu infrastructure snadi lukurok benefit maya hinkhe boroni lifestyle agini hai wngha swng teibo ukulao kwlwgwi thanai swng bihar hai uttar pradesh hai rok nugo lama kaha kaha ekdom lama kaha kaha swnajak bridge kotoma swnajak phiaba aroni lukurokni bikra ongsho tongnai rokni yago rang puisa kwrwi ni bagwi boroni life standard belai tolao hai section tongo je gwnang ungwi thango je bikra rawi thango hingke duita section belai gap ungwi thango chini somaj ni bagwi belai khoti wngnai hani bagwi chwng uansogo chini bubakra bar bar chwngno sawo first economic development ni bagwi chwng yapri senai Tiki sungsar. Edisi amchayo tipra sarokno karibo kubni bosong ni borok tongo borok ni bagile tamo wan sugjak tong. Ang puilao no saka je edisi bisingo tongnai ni bagwi je edisi o tongnai wansa toksa nini monipuri jotono chwng economically jotoni bagwi development ni bagwi yapri senai phiaba chini adhikar no karwi chwng bwini adhikar no tabuk wansuknani joraiya joto janja adhikar no ma wansuknai boroni adhikar bo seijaya chini adhikar no bo chwng manaijak omhai yapri senai hingke o jaga bwini kubuni dopha tongnai rok no bo chwng assure khai tongo chini tak edisi haphangni bisingtwi bo borok no kono khakmani kwrwi bwskango bo chini kono khakmani kwrwi karon omo kaisa political party khainai rok divide and rule khaiwi wanjui tiprasa hwnwi khagwi chwngno kwrwngma bosor thwngkha phiaba chwng tabuk chini adhikar ni bagwi chwng buino dusroi labh kwrwi chwng sichaya chwng si chini adhikar no nanani bagwi wanjui no chwng sotro hwnwi wansogo borok jotono janja adhikar ni bagwi borok lorai khainai borok wngkha power majak chwng chini power ni bagwi chini adhikar ni bagwi chwng lorai ma khainai o jagao edc bisingo je tongnai ঠিক আছে borok tongthwng tabuk tongmani hai chwng chini adhikar maha hinkhe chwng wansuknai chini tiprasa no hamkrai khainai afro chwng kono borok no mane borok si chwngno kasou hwnwi chwng wansai yoha chwng tabuk bui bai kasojak hi wansukmani othoba tama chwng sujukmaya ni bagwi chwng sujukmaha hinkhe chwngbo afro wansukya khana hingke borokni mane o jagao haste haphang wngthwng edc haphang wngthwng edc bising tongnai rok no bo je tongnai tabuk ni tongnai hai equally jodi naikha hinkhe nini ani bisingo bahai khakjakmani wansukmung kwrwi wngkhamung hingke chwng bono buskang phainai salo bo je chini adhikar mamani hai boroni bo adhikar tongthwng omono chwng nainai Buskang ni samung butang rokno twiwi edisi hapang tamono wan sugjak tong. belai hambai swngmwng kwtal phiaba belai nangmani chwng puilao no sakha je chini tiprasa ni economic development ni bagwi chwng samung butang nahorwi tongo najagwi tongo arni bising chwng nukha chikon phiaba chwng belai benefit wngmani jemon chini hospital apollo hospital chwng kholopnani bagwi telemedicine khaikha a jaga mobile medical unit khaikha lukurok benefit makha nini प्रत्येक मासे bo chwng hospital chini kherengma free of cost tiprasa ni bagwi operation khai tongo je operation khaijaknai rok borok jotono sawi thango chwngno malaikha hinkhe chwng waisa wuisu thangnai sir ang to ani jindagi o ani jibon o omhai rang rowui operation khaijaknai hinkhe khaimaya khe si par wngkhamung thwi si ma thangkhamung phiaba nirok edc haphang phaimani yagulo omhai initiative namani bagwi chwng belai benefit wngkha ang hai bikra rok tini 60-70 rogwi operation khaijakmaya rok tini magwnang khe khaijagwi thangkha hingke belai upokar wngkha hai hwnwi sai thangbai hingke omo hai kheno mobile medical unit protidin chini gari guriwi check up khai tongo first check up khaijakmani chwng minimum 5000 hoite
7,000 rang nango. Sini mobile medical unit by lukurok free of cost check-up khaijagoi benefit mai tong. Tak jora 10,000 ni sai kebang lukurok benefit makha. Nge asuk lukurok benefit makha. Mane je benefit manai bosi sai mano. Baksa lukurok sai ADC hapangmung sakhaya hanai sai tong. Sini thani rang koroi phan koroi phiaba sung borokno je rang tongmani baino sothik bhabe ব্যবহার khayo lukurokni benefit ni bagoi tang tong. Nge phainai salo bosung oma haike ni yapri sei tong jate bikra ongsho tongnai rok choya tongnai rok first sujog mathang individually hoito koisa asuk kwbangma benefit mawi angle bobaino chaha hai hinui sujog maya phanangnai. Phiaba je samung chung yapri seu chikon samung jeta bui wanchoya chini bobagrani netrite je bui wanchoya no chung khayo. At least CPM ni ADC hapang salok tongpro oma hairok bui wanchoya je mobile medical unit mobile hospital oma hai ungnai hinui wanchoya chung tei 5ta na hoi tongo tabo thong jono jate chung oma hai sujog mana tei boni bangoi chung yapri sei tong. School ni khetre naine di khongpui academy chung taklai bosoro 1700 admission nakha. Buini school whole student si 1700 kaya. Sung phaimani yagolo bosor kaisa si 1700 katal lokha. Butsu benefit mambai kha English medium busano pornani bagai imang nuk tongbai bui rang kore ni bagai poro maya makha. Oma haikene ADC hapang phainai salogo sini tiprasa lukuroni ham khrani bagai chikon phiaba blai nangmani oma hai jinis no sung yapri sewi tongo lukurok no chung sakang sanani musuya jeta chung khaiwi afro lukurok nokthang. Tani hingke bwchao nini ADC hapang kokba sairo khaimeya hai hinui sai tong. Chung kuno kok samani khaimeya oma hai itihasik rikho. Sini Greater Tipralen ni bagoi chung first session no kok tisaka resolution pass khaikha governor ni thani rohojak tongo. Bwchao no hanibang sanani musugo chung je samani chini bobagra je samani chung khaiwis tongo jeta chung khaya jeta chung saya bono si khaiwis tongo. Aroni bising joto hodarono chung khomolongo ha bagnani bagoi sakha. Lukurok joto benefit ungjak baikha blai initiative kaha he prosongsa khaibaikha. Karon bui koisa si wanchoya je chini tiprasa lukurok no thansa khainani bagoi oma hai khomolong hai headquarter ro nini kaisa society ni kaisa dofa ni mungui haronani bagoi kebo wanchoya. Chung joto 20 wngthang 25 tribe wngthang jefa tribe wngthang chung joto no si oro thansa khe ronai buskang salo jate chung tei chini thansa no strong khe basa manai. O yapri sewi tongo chini thansa ni mari no chung tei krak khainani bagoi bo chini financial yapri sejaknai. Paithago kaisa swngmwng sar koklam pandan bising tei lukurok no tam kok kachana musung. Ang omono kok kachanani musugo chini tiprasa joto lukurok no tini chung bobagrani netrite ADC hapango phaikha ADC hapang phaimani yagolo lukurok no chung je samung khainani hanai wanchoi phaimani chung hoito chini base level samung khai tongo phiaba rang puisa koroi ni bagoi jonogon ni asa akankha boroni expectation no chung hoito fulfill khaimeya. Nini financial help wngthang samung wngthang nini elaka ni problem no wngthang chung hoito lukurok no je borok asamani khaimaliya ni karon tamba chini thani phan koroi chini money power hingke bosi real power bosi chini yago rang koroi puilao nang saha jeta chung 31% chung state budget ni ma thai tong jeta omono chung rojai angoi tong. Nge tiprasa lukurok ni bangoi chung je samung khaini musungmani ba lukurok je chung no expectation asamani bobagrani netrite phaikha hingke chung oma hai manai oma hai khai manai or jaga chini kamio oma hai sujog manai hinui kwbangma individual by expectation tongo. Ang ani bwsani bagoi oma haike
saiju sawi nanai haike wan chumung tongo pheba chong borono fulfill khaimeya chini o limited fund bai hani bangoi ang lukurokno koinani musugo puila chini thani o asamani tongmani no tumani bagoi romaya bono swngmwng achainani sikang rang paisa ADC ni busukbo bono chong puila o silai kha hingke jotoni bwkhao santosh tongnai tini 90% salary o marho je 619 কোটি rang bono 90% salary ni purpose chong rang marho jeta chini kormachari tongnai 60,000 ni sai kisa kwbang chakri khainai tongo chini ADC o borono chong salary rowoi no 90% rang paiwi thango tei bad baki 10% no scheme wise samung sokphai hani bangoi lukurokno ang koinani musugo kisa dorjo nadi kosto khaidi buskang 2-3 mas ni bisingo chini bobagra netritwe chong chini je manthai tei kisa hingke si soknai ha chong prai nodi kotoma riogoi parung tutui tongha rukungo si sawani tongha chong aro sitabo bwkha bailaiwi tamo sene tipra mo thamung sa khaimeya hai hne onsol langke nang tei waisa si nodi kotoma mariok phinai phirok thangoni bagoisi hingke nang o phirok thangnani no somoy bei khaiyawi buskang agoknani bagoisi chong tak yapri masenai chini bobagrani netritwe chong tiprasani bagoi manya hingke tei kuno neta netrini pokhe sombok wngya je chini tiprasano hamkrai tobowi rok manai chong asa khaio chini bobagrano chongno phiyogwi manai kebo tei phiyogwi maya hani bagoi ang lukurokno koinani musugo chong nodi parung tutui tongha nirok chongno loge rodi Bg.P.C sanai board somoyo nirokno kwbangma rang ni proloban rok phainai tabuk chakri advertisement roi tongo board ni swkang chakri rojak yangnai omo confirm tani hingke omo jonogon no bibranto khaimani no chakri ronai ha nini bwsano chakri ronai ha hisabai board tei waisa nawi par khainani bagoi tak 10,000 15,000 12,000 hwnwi chakri phunuk tongo pheba ang challenge rowoi chawo board ni swkang je spa chakri mas phano maya haisi ang sani musugo nirok board ni swkang chakri makhe BJP no board odi pheba board ni swkang kebo chakri maya nirok ni chakri tongha hwnwi sajaknai chongbo tabo khaimano chini 10-12,000 vacancy no BJP hai chongbo jonogon no bibranto khainai phunroknai hingke chongbo chini education department 8,000 vacancy tongo chongbo tabuk job advertisement roima khamu je board pai hangke nirokno ronai hwnwi chong chini tiprasa lukurokno chong phunroknani musukya chong chini tiprasa lukurokno bobagra netritwe chong phiyoknani bagoisi chong loge roi tongo bobagra chongno phiyoknani bagoisi phai tongo hani ba ang lukurokno koinani musugo tei 2-3 mas chong nodi parungnai ha nirok naisingwi loge rodi jotono hambai belai belai hambai sarno chongno jora roma bagoi